Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 20 March 2023 tarik ong·a. Ia walni bakon na·simangna anga mingsni koborrangko ra·baaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha, Meghalayani Governor boundary-ni bidingo jringjrotna pangkamgipa solution-ko on·a kamko ka·enga. Meghalaya a·dokni Governor Phagu Chauhan aganaha je bangke dongbitigipa damdok a·jolrangni bidingo je boundary issues-rang gnangchim Assam aro Meghalaya a·dok damgnini gisepo uarangko ba uarangna pangkamgipa solution-ko on·na gita kamko ka·enga ine aganaha. Ge·gittam regional committee-rangoniko report-rangko man·esa skanggipa damdok a·jolrangni bidingoba MOU-ko sign ka·ahachim inenba ua agananiko ba janapjolanikoba dakangaha. Uandake border area-o dongenggipa manderangna ia damdok dongkuenggipa biaprangkoba name dake sandirgitaniko dakesa, name dake ian pangkamgipa solution-ko ra·bagen inenba ua aganangaha. Aro border area-o dongenggipa a·dokni manderangko indin galenga ong·ja, uamangna tom·tomanina aro sorkarini gita bang·a development-rangko ra·bana gitaba kamko ka·enga inenba ua aganangaha. Indake ia kattarangko ua da·si salni bako ian budget session-ni somoio customary address-ko ka·engmiting somoi Hindi ku·sikchi talatanirangkoba dakangaha inenba koborrangko parataha. Uandake Mukroh-o a·sel ong·gipani bidingoba a·dok sorkari inquiry-ko ka·enga, jedakode gowa man·enba siangahachim aro ua gowa man·e sianggiparangni nokdangna justice-ko on·na gita man·gen inenba ua aganangaha. Indake border area-o dongenggipa manderangna naljokataniko ba chel·chakaniko on·na gitan a·dok sorkariara damdok border outpost-rangkoba set up ka·na gita am·enga inenba parakangaha. Minggipin koborko niangskana. Central Government Meghalayana gong 300 crore-ni tangka paisarangko on·ata. A·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Sombar salo aganaha je Central Government Meghalaya a·dokna gong 300 crore-ni tangka paisarangko Capital Investment Fund-oniko, CIF-oniko watataha ba on·ataha inenba aganaha. Gong 600 crore-ni tangka paisarangko CIF-oniko Meghalaya a·dokna center-ni gita on·ataha, uarangko man·soaha, indake ia da·o gital dake 300 crore-ni tangka paisarangko man·soaniara bonus ong·a inenba ua aganaha. Maina Meghalaya a·dokara adita dam a·dokrangoni a·dok damsa ong·para jerangan CIF-ni tangkarangko center-oni watatgiparangko name dake utilize ka·gipa ba jakkalgipa ong·a inenba aganaha. Uandake 2022-oni 2023-ona je CIF-oniko tangkarangko sorkarini gita on·atahachim uko a·dok sorkariara name dake jakkalaha inenba ua aganangaha. Uandake kobor ra·timgiparang uo niamgri koila salruragiparangko champengna gita CISF sipairangko deploy ka·chongmotgenma inenba sing·anirangko dakon ua aganaha. Sorkari iani bidingo nigrikgenba uandake adita salrangni ja·manon uiatgen inenba agananiko dakangaha. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani Mukrohko Assamni jurisdiction-ni ning·osa ong·a inenba a·kangani bidingo sing·aniko dakon ua aganaha. Mukrohde disputed area ong·ja inen skangonin agan man·aha. Uandake Mukrohde skangonin Meghalayani jurisdiction-ni ning·osa ong·a inenba gimikan a·bachengonin ma·sia inenba ua agananiko dakangaha. Minggipin koborko niangskana. Email gita Salman Khanko so·otna ine message sokbara. Sonibar salni bako Mumbai police-rang gangster Lawrence Bishnoi, Goldie Brar aro Mohit Garg ma·angni kosako FIR ka·dongaha. Maini gimin uamangni kosako FIR ka·dongahana ian uamangara Bollywood superstar Salman Khanko so·ote galna inenba email sokatahachim. Iani bidingo complain man·esa police-rang complain ka·dongaha. Aro dake police complain-ara ian Salman Khanni manager Prashant Gunjalkar complain ka·doangahachim. Ua email-ni gitade adita salrangni skang mangmangsan gangster Lawrence Bishnoi-ara interview-ko ian Tihar Jail-o on·ahachim, jeon ua saksa actor-kode so·otelgen inenba aganahachim. Uako ua email-oba refer ka·enba so·otna inenba Salman Khanna threat-ko on·ataha, jeonode uko ka·mikenataha. Koborni gitade Lawrence Bishnoi-ara saksa black buck matburungko rongtalgipa inenba bebe ra·gipa saksa ong·a. Jeni a·selsa ua Salman Khanko namen namnikjachim. Mainanoba 1998 bilsio Salman Khanara black buck-ko so·otaha inenba koborrango gipangaha. Uandake ia case-ni bidingo Salman Khan ua matburungko so·otaha inenba da·onaba case ong·kuenga, uamangni ia case da·onaba bon·kujaenga. Ini gisepon Lawrence Bishnoi-ara ua matburungko rongtalgipa inenba bebe ra·enba Salman Khanko namnikjae so·otna gita am·engachim inenba koborrango parakangaha. Uandake gipin gipin reason-rangba donga, dake iaba mingsa reason ong·a inenba parakangaha. Minggipin koborko niangskana. Jekoba jaoba ku·dim ramramgipa mandeko police-rang rimaha. Bihar a·doko saksa Mohammad Akram minggipa me·asa jekoba, jeoba me·chik bi·sako ong·bo, me·chikmaba ong·bo, jekoba me·chik ong·nasan nangaia, ku·dim ramramaigiparangko, uan me·chikrangkode, ku·dim ramramaigipako police-rangara Jamui minggipa biaponiko rimaha inenba koborrango parataha. Koborni gitade Akramara saksa gang-ni leader ong·a, je gang-an me·chikrangko ong·aia ong·jaia dake kal·ake rogipa ong·a aro cha·ugipa dolba ong·a. Undake ua gang-ara namen namgijagipa gang ong·a. Undake ua unbaksa sakbri manderangko police-rang Robibar attamo ian waloi bako rimaha inenba koborrango parataha. Koborni gitade uamangara ramao rorongachim, uandake me·chikrangko nikenchim ong·ode uamangara ja·rik tingtingen me·chikrangko drae, jinmani mikkangon salchrakchrakon ku·dim drakrongachim inenba koborrango parataha. Iani bidingo Jamui police-na ia victim-rangara complain ka·doangaha, odake uamangko rimaha inenba koborrango parataha. Minggipin koborko niangskana ian railway station-ni platform-o namgijagipa video-ko mesoka. Bihar a·dokni Patna railway station-o ge·10 platform-rang gnang. Uano adita manderang, adita seconds-rangna, minute-rangnade man·dikanirangko man·angbeaha inenba koborrango parataha. Mainanoba ua railway station-ni ge·10 platform-rango je TV-rang gnangchim, all TV screen-o ge·10 man·cha platform-rangon phone video-ko minute 3-na man·cha mesokahachim inenba koborrango parataha. Ia a·selara Robibar walni somoio ong·aha, me·jo walni bako, andake telecast ka·gipa ua station-o telecast ka·gipa manderangara ian company, iara ian private company ong·a. Andake uamangsa contract ra·ani gimin uamangsa mesokgiparang ong·achim. Uni gisepon ja·mano tanggitik ua video-ko off ka·ataha. Da·ode iani bidingo authorities-rangara confirm ka·enba, ia incident-ko confirm ka·enba, da·ode ua company-ni je contract dongpengachim uako cancel ka·na gita am·engaha aro FIR-koba ka·doangaha, da·o enquiry-ko ka·enga inenba koborrango parangaha. Minggipin koborko niangskana. North Korea Kim Jong Un nuclear attack drill-o bako ra·anga aro US aro South Korea-ni kosako gona ready inenba agananga. North Korea a·songni leader Kim Jong Un aganaha je North Korea nuclear gona gita ready ong·na gita nanggen. Maina dakgrikani je somoiba ong·aigen inenba US aro South Korea a·songrangko matnange agananikoba dakangaha. Mainanoba US aro South Korea a·song damgni da·oba military drill-ko ka·enga. Ia drill ka·aniko North Korea namen namnikja jegala dake ong·engan uamang nuclear-rangko da·o mock drill-rangko ka·pilengaha. Uanon ian North Korea-ni leader Kim Jong Un-ara bako ra·angaha. Dake iarangko America aro South Korea-rangona goatgen inenba ua kam·kenatanirangkoba dakangaha inenba koborrango parakangaha. Minggipin koborko niangskana. Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga, sal 399-gipa ong·engaha. Putin Robibar salni bako tanggitik Ukraine a·songni uan Mariupol songjinmaona re·angaha. Iani bidingon bang·a a·gilsakni leader-rangara namen namnikjaha aro andake Putin-ko raken jegalaniko dakangaha aro matnanganirangkoba dakangaha inenba koborrango parakangaha. Andake Russia a·songni shelling ka·anio, pildai shelling ka·taianio sakgittam manderang siangaha aro sakgni manderang sakgnako man·angaha, uasan ong·aija nokjamrang, building-rang, apartment-rang nosto ong·atako be·atangako man·angaha inenba koborrango parataha. China a·songni President Xi Jinping Russia a·songona da·al salni bako sokangaha, sokangenba ua adita Russia a·songni President Vladimir Putin baksa agangrikanirangko dakanggen. Uandake mongsongbate China a·songni Russia a·songona re·angani miksonganide ian skanggipao economic tie-ko namdabatna ba bilakbatatna a·song damgnini gisepo China aro Russia a·songni gisepo ong·a. Uandake minggipinara ian China a·songba ge·sa global leader a·song ong·a inenba promote ka·na gita ua re·anga aro minggipinara ian Russia a·songona China a·songni re·angani miksonganide, gipino jen somoio China a·song maiba dakgipa neng·nikanirang sokbagenchim ong·ode, Russia a·songni support-ko jedakode man·na amgen. Iana ua re·anga aro uandake da·o Russia aro Ukraine a·song damgnini dakgrikaniko tom·tomatna gitaba ua re·anga inenba koborrango parakangaha. Ia walni koborrangde rangsan nisoanina na·simang sakantikon mittelbea.